respetable público. Muchísima y honda emoción me invade el ocupar este recinto para dirigir el saludo más significativo a la incomparable mujer que es la madre. A viva e implacable gestión de Anna Harvey, americana, nacida en Groton, West Virginia, y más tarde en Filadelfia, logró su objetivo. El Congreso de los Estados Unidos en 1914 aprobó una ley que el segundo domingo de mayo se rindiera el merecido homenaje a la madre. Y justamente a nivel mundial, el segundo domingo de mayo es el día sublime, día en que los berceles florecen, las golondrinas aletean de alegría, las copas de los árboles se mecen, las madres acariciamos, los niños cantan, ríen, los huérfanos lloramos, pero todos en algarabía evocamos el dulce nombre de mamá, ma, madre, primera y quién sabe, última palabra del hombre, palabra sin igual, nombre sagrado que Cristo en la cruz del sacrificio pronunció, madre. Por algo sin distinción de edades, de razas ni de clases, para nadie pasa ese día sin que haya hecho un examen de valor que representa a la heroína anónima que como un paradigma de humanidad llena de virtuosidad se esconde en el hogar para guiar a sus hijos por el sendero del bien. ¿Quién es? Es aquella mujer incansable, ser que ilumina la vida, que lleva un mundo de esperanza, que afronta la vida con sacrificio para dar a sus hijos todo lo que quisiera ser. Da hasta su propia vida, si lo fuera necesario. Por eso alguien dijo, ni con los tesoros más grandes de la tierra alcanzaríamos a pagarle los sacrificios a una madre. Y muy bendita la madre que cría a sus hijos sin contar con el baluarte del padre. Ella es obra de Dios y es divina. Existe en ella un corazón magnánimo y fecundo. Es como hija, fuente de decoro y como madre, la mejor del mundo. Madre es la piedra angular de la patria. Por consiguiente, de ella depende el feliz porvenir de los pueblos. Comparto el amor de hija y de madre. Rindo el más cálido homenaje a la madre de este país, del mundo entero. Que Dios bendiga los hogares. Vosotros que tenéis la dicha de tener viva a vuestra madre, cantad himnos de vida y felicidad. Mas yo, como cuantas otras que la perdimos, hoy más que nunca sentimos el vacío que dejó el capullo de nuestra alma sumida en la profunda tribulación. Madre, tendiste raudo vuelo a la patria celestial. ¿Por qué me dejaste en esta vida, henchida de escollos para que me lastime? En mi mansión no hay sonrisa. Una nube, una sombra se ha proyectado en ella. ¿Dónde está? Son los suspiros y el grito del pedazo de tu vida. Voy a tu tumba a llamarte, pero negros nubarrones circundan mi paz. Miro en el espacio, no aparece mi madre. Cruzan por mi frente bandadas de blancas palomas y tristemente en sus arrullos me van diciendo, no tienes madre. Pero allá, aún en el infinito, en el silencio de la quietud, su alma se expande. Donde quiera que esté el hijo, allí está la madre.